Gracias por continuar con nosotros en este viernes 19 de mayo, un viernes en el que estamos matizados con muchos temas políticos, pero además un ingrediente adicional. En el día de ayer, de tarde, en la noche, de hecho, la Cámara de Cuentas, a pesar de estar sumida en este escándalo y de hecho una investigación que podría llevar a sus miembros a un juicio político, en el día de ayer la Cámara de Cuentas reveló la auditoría, finalmente después de 2 años, la auditoría que realizó a esta especie de donación que le hizo el Estado desde el Gabinete de Políticas Sociales a 54 músicos durante la pandemia. Recordemos que en el 2020 algunos músicos, incluido Johnny Ventura en ese momento, que todavía estaba vivo, le pidieron al presidente de la República apoyo crediticio del Banco de Reservas porque debido a la pandemia ellos no estaban tocando y tenían que obviamente mantener a sus orquestas, y el gobierno determinó que les iba a dar una especie de contrato adelantado para que tocaran en el momento que ya se acabara el confinamiento y pudiesen amenizar actividades públicas. Y originalmente se habló de un presupuesto de 100 millones de pesos para 70 orquestas. Al final solamente se entregaron 55.400.000 pesos a 54 orquestas, y la Contraloría, a pesar de que todos sabemos que eso es un poco irregular porque fue una especie de donación, la Contraloría finalmente dice sí, estuvo plagado de irregularidades, incluso algunas que sorprenden, como por ejemplo que en ningún momento el Estado, el Gabinete de Políticas Sociales, les exigió que se registraran como proveedores del Estado. Se estableció un contrato, por ejemplo, en el caso muy específico del senador Héctor Acosta, que de acuerdo con la ley no puede ser proveedor del Estado porque es senador, y también se entregaron de esos 54.400.000 pesos, se entregaron más de 32 millones por adelantado, antes incluso de firmar los contratos. Fue realmente a todas luces una operación totalmente irregular, cargada de irregularidades, tal vez por la imprevisión y el desconocimiento de las autoridades nuevas. Estábamos hablando de la campaña, estamos hablando de autoridades que llegaron a un gobierno que había cambiado en los últimos 16 años en cuanto a lo que tiene que ver con procedimientos de compras y contrataciones, y ciertamente se violaron todos los procedimientos. El señor Tony Peñaguaba, que es el coordinador del Gabinete Social, pues sobre él debería pesar toda la responsabilidad de entorno a esto, pero recordemos también que luego la oficina o la dirección de contrataciones públicas pues lo absorbió de toda responsabilidad, argumentando que la responsabilidad recaería sobre los miembros del comité de licitación que actuaron aquí, aunque no creo que haya habido comité de licitación porque ni siquiera se hizo licitación para la contratación, y que entonces el titular no necesariamente tiene la responsabilidad de la institución, sino quien lo representa en el comité de licitación, que se iban a establecer sanciones. Hubo algunas sanciones, pero a funcionarios de tercera categoría del Gabinete Social. Obviamente el coordinador del gabinete fue totalmente intocable y se mantiene así desde que esto ocurrió, pero efectivamente se produjeron pagos irregulares por 55.4 millones de pesos en partidas de 2 millones, 1.250.000, 300.000, dependiendo de la tarifa que cobren los artistas, que ni presentaron certificación de pago de impuestos al día, ni presentaron certificación de TCS, Tesorería de Seguridad Social, al día de sus empleados. Tampoco se presentó, tal como tú dices, la certificación de proveedor del Estado. Se violentó la vinculación que tenían algunos de esos artistas contratados con el propio Estado, el caso del senador Héctor Acosta, pero también el caso de, por ejemplo, de Boni Cepeda, que es viceministro de Cultura. O sea que hay otros artistas que permanecen o son funcionarios del gobierno en diferentes niveles, y entonces todas esas irregularidades salen a relucir ahora en esta auditoría de la Cámara de Cuentas. Seguro no se le va a poner mucho asunto porque la Cámara de Cuentas, los miembros están bajo cuestionamiento, se puede argumentar cualquier otro tipo de justificación para el hecho de que tal vez no tiene validez este informe de la Cámara de Cuentas, pero esa fue la realidad, eso fue lo que ocurrió, y aunque se trató de una irregularidad, se entiende como algo hasta cierto punto aceptado por lo que dije al principio. O sea, un gobierno nuevo, en medio de una pandemia,
la intención no fue negativa, porque bueno, era para ayudar a los artistas que ciertamente estaban pasando más trabajo que un forro de castre, como se dice en los campos de la República Dominicana, y entonces eso ocurrió. Pero vemos ahora que 2 años y medio después, pues salió finalmente el informe de auditoría. Que de hecho sí, no, en su momento fue cuestionable, por ejemplo, si la compra por parte del Estado de un bien artístico tiene que ser licitado, porque si de pronto el Estado necesita que sea, por ejemplo, un cantante específico quien promueva la imagen dominicana, el Estado, el gobierno quiere que sea ese cantante por su prestigio, por la imagen que proyecta, sí. Entonces no lo puede licitar. No puede ser sometido a concurso o a licitación, sí, pero sin embargo tiene que cumplir con todos los requisitos para hacer negocio con el Estado, que en este caso es ser proveedor del Estado, no tener vínculo con el Estado en cuanto a su posición como funcionario, como empleado y así sucesivamente, estar al día en el pago de todos sus impuestos, que es algo donde generalmente los artistas fallan, porque los artistas es una de las áreas donde más evasión de impuestos hay, es en el área del entretenimiento, en la industria del entretenimiento. Entonces eso es un tanto complicado. Obviamente fue muy cuestionado, fue irregular, aunque la intención del propio presidente Abinader en su momento haya sido buena, porque el país estaba pasando por una crisis severa, el mundo del espectáculo estaba cerrado por la pandemia y la intención era buena, pero se tienen que guardar las formas, son requisitos legales, tenían que verificar que todos los procedimientos se hicieran de acuerdo con la ley. Pues no lo hicieron. Y entonces ahora lo vemos en esta auditoría plagado, todo este procedimiento plagado de irregularidades. Incluso, por ejemplo, encuentra la auditoría que se hicieron pagos a personas a las que se quedó registrada con cédulas equivocadas, por ejemplo, o una persona que cobró sin haber tenido la identificación adecuada para recibir el cheque, o el propio Estado no les retuvo el impuesto sobre la renta, una serie de irregularidades que deben de servir como, pues ya pasó, como experiencia para que la administración pública mejore y para que esos funcionarios que están a cargo de instituciones como el Gabinete de Políticas Sociales que se encargan de la ayuda social, de subsidios, de bonos, aprendan, lean las leyes que rigen su función y aprendan a hacer los procedimientos, se rodeen de la gente adecuada para realizar estos trámites. Y hablando de la gente adecuada para realizar estos trámites, en el día de ayer comenzamos justo el programa con esto que Ana Mitila, nuestra compañera, llamó un terremoto, después de que el presidente de la Cámara de Diputados y dirigente del Partido Oficialista, Alfredo Pacheco, arremetió con mucha dureza, de manera muy agresiva, en contra del ministro de Medio Ambiente, que en esta semana reveló que durante la gestión que ha estado él al frente en el Ministerio de Medio Ambiente, se encontró alrededor de 600 botellas, es decir, 600 personas que cobraban en la nómina sin trabajar, y además una botella de más de $1 millón de pesos mensuales, una gran bocina. Bueno, pues el PRMismo se arremetió en contra de este funcionario, empezando por Alfredo Pacheco con estos tweets muy agresivos en los que incluso llamaba abusador a este ministro y también le advertía que llegará su momento. Y más tarde el Congreso pareció un hervidero de PRMistas también arremetiendo contra este funcionario por haber, ellos dicen, agredido la memoria de quien fue su antecesor en el Ministerio de Medio Ambiente, Orlando Jorge Mera, un dirigente de muy alto perfil en el PRM, e incluso la secretaria general de ese partido oficial también arremetió contra el ministro Miguel Seara Hatton. Pero por el otro lado la sociedad civil dice, no se alteren, lo que tienen que hacer es justamente investigar, verificar si había tantas botellas, como dice el ministro. Porque hay un elemento aquí, ciertamente es un asunto ya de intereses políticos dentro del propio partido. Miguel Seara Hatton es un dirigente del Partido Revolucionario Moderno de bastante importancia, pero como es de lo que llamamos tecnócratas, no es de los sumavotos, hoy día tiene una baja popularidad en las bases del partido, y Alfredo Pacheco me imagino que aprovechó esa coyuntura para congraciarse precisamente con las bases de su partido, aun cuando, independientemente de que haya fallecido o de que el anterior ministro de Medio Ambiente, que era también su compañero de partido, Orlando Jorge Mera, la denuncia que está haciendo el señor Seara Hatton es de una irregularidad, es de una irregularidad, de algo que no debe ocurrir en la administración estatal, independientemente de que
se haya producido en la gestión de alguien que falleció, independientemente de que nosotros los dominicanos tenemos por costumbre santificar a las personas cuando ya están muertas, entonces buscamos evitar cualquier tipo de crítica, lo cual es entendible porque es un asunto de decencia y de consideración, pero como dice Participación Ciudadana, no debemos perder de vista que independientemente de que se trate ahora de una situación de enfrentamiento entre compañeros de partido, en este caso el PRM, lo que mencionó o denunció el señor Seara Hatton fue una irregularidad que encontró en esa institución, y eso también debería dársele cierta importancia porque no podemos tampoco justificar lo mal hecho. Claro, vamos a escuchar lo que se dijo en el día de ayer sobre este enfrentamiento interno PRDMista y además este linchamiento mediático, se lo podríamos decir de alguna manera, del PRMismo en contra de uno de sus miembros, del ministro de Medio Ambiente. Vamos a escucharlos. Y yo pienso que valdría la pena que a lo interno del PRM aparezca un interlocutor que pueda mediar entre ellos. No es Seara que está mal, Seara está bien, porque él está demandando y él está diciendo lo que mucha sociedad dominicana salió a marchar en contra. Es una pena ver a un partido que en vez de unirse a esa lucha contra la corrupción y a favor de la transparencia, ahora le da la espalda. Ese señor ha sido un imprudente desde que llegó ahí. Lo primero es que dijo que no sabía un pito de eso, que él no sabía para qué lo habían puesto ahí. Lo segundo es que yo me imagino que quizás él sabía, o se pensó, se imaginó, se soñó que la destitución de él quizás estaba lista. Lo que nosotros debemos es siempre buscar la manera de ver cómo aportamos con nuestras buenas acciones, con nuestro buen trabajo especialmente, y construyendo, no destruyendo. Lo muy lamentable de todo esto, del conflicto interno de los PRMistas, es que en el fondo nadie va al origen del problema. Hay muchas botellas en la administración pública, porque eso culturalmente está aceptado y los partidos políticos viven de llevar justamente promesas a quienes trabajan dentro de la organización, y ahí lo tenemos. Pasamos meses incluso con manifestaciones en las calles, manifestaciones afuera de las instituciones de PRMistas que estaban exigiendo puestos de trabajo. Y sí, todos sabemos que un candidato de un partido político cuando llega a una posición en la administración pública se ve con ese compromiso de que tiene que llevar a su gente, les tiene que buscar espacios en la administración pública con alguna función, pero están afectando al erario público por un lado. Se sigue generando este círculo vicioso del clientelismo que los partidos lo manejan todo en cada elección, y finalmente llenan la administración pública de gente que lo único que está haciendo es cobrando cheques sin hacer nada. Pero también hay algo que no deben perder de vista los PRMistas. Si bien es cierto que el señor Miguel Seara Hatton tiene mucho vínculo con la sociedad civil, traten de no olvidar que Seara Hatton hizo su trabajo político y que en los momentos en que estaban en la oposición, tanto cuando eran PRD como siendo PRM, Miguel Seara Hatton era el economista de referencia para criticar las acciones del gobierno de manera técnica, como economista, con números, porque es un experto en asuntos de desarrollo humano. Aquí no podemos olvidar incluso que Miguel Seara Hatton fue durante muchos años el consultor del PNUD, del Programa de Naciones Unidas, y era quien elaboraba, junto con Isa Contreras, con Pavel Isa, el informe de desarrollo humano que se daba a conocer a nivel internacional, y siempre ponía situaciones de pobreza que en un momento determinado, y es una revelación que voy a hacer ahora, llegó a presentar datos que se tornaron exagerados, al punto que el gobierno pasado llegó a notificarle eso al PNUD, y luego el PNUD decidió sacar a Miguel Seara Hatton de esa posición porque ya se estaba politizando, y se estaba politizando desde alguien que estaba en la oposición, en defensa de la oposición de entonces, que hoy es la que está en el gobierno. Cuando manifiesto esto, lo digo es porque desde el punto de vista político, si bien hoy los PRMistas están crucificando a Seara Hatton, tienen que ser un poquito más agradecidos y recordar que Seara Hatton también hizo su trabajo político en beneficio de ese partido a los fines de que aumentara su popularidad y de que llegara al poder como efectivamente llegó. O sea, no es solo verlo ahora como, mira, que si es un desconsiderado, que si está maltratando a alguien que pertenecía también a su partido que ya falleció. No, tomen en cuenta también
el trabajo político que desarrolló en el pasado. Y lo digo así porque también ocurrió con el señor Lisandro Macarrulla. Los propios PRMistas se encargaron de torpedearlo y se olvidaron del trabajo político que hizo Macarrulla cuando estaba en la oposición. O sea, hay muchos PRMistas que hoy, estando en el gobierno, se les ha olvidado quiénes fueron los que más colaboraron con ellos para que llegaran al poder cuando estaban en la oposición, aun cuando se trata de sectores que vienen, de gente que viene del sector empresarial o que viene de la sociedad civil, pero que hizo su trabajo político. Y ahora de lo que se trata es de política, porque como dijo Ezequiel al principio, ya falta apenas un año para las elecciones. No se olviden de quienes también les ayudaron a llegar al poder, porque entonces podrían tener así motivos para volver a salir del poder, y eso no es lo que quiere ningún PRMista en este momento, me imagino yo. Y algo que a mí me llamó mucha atención, que es justamente la virulencia de la respuesta PRMista a estas declaraciones de Sarah Hatton, porque estamos acostumbrados a que cuando llega un funcionario a una institución hable de que tuvo que limpiar la nómina pública porque estaba lleno de botellas. Esto no es nuevo. Claro, en esta ocasión estamos hablando de un funcionario que sustituye a otro del mismo partido, a diferencia de cuando hay un cambio de administración como la que vimos en el 2020, en donde prácticamente todos los funcionarios que llegaron a la administración pública hablaron de lo mismo con respecto a los PLDistas pero que además, habían limpiado la nómina pública. Además, se quiere echarle la culpa. ¿A quién hay que echarle la culpa? Al presidente Luis Abinader. Mira, yo no creo que haya alguien que haya estado de acuerdo o que haya visto con buenos ojos la designación de Miguel Seara Hatton en medio ambiente. No porque él no sea una persona seria, una persona correcta en su accionar, sino porque uno entendía, oye, Seara Hatton ya es un señor que a su edad y eso, como que no tenía el perfil para ser ministro de Medio Ambiente. Fue la emergencia. Quizás por la emergencia. Entonces ¿quién se equivocó al designarlo en Medio Ambiente? Fue el presidente Luis Abinader, que bien pudo haber puesto a otra persona que tenga la capacidad de dirigir esa institución y que conozca bien de esa institución. Desde el principio se notó que a Seara Hatton lo pusieron en un sitio donde ni él quería estar, ni tampoco la sociedad en sentido general, no solo los PRMistas, sino la sociedad en sentido general coincidió con que era correcto ponerlo a él. O sea, todos los que conocemos a Miguel Seara incluso dijimos, bueno, pero como que esa no es la posición para él, como que deberían ponerlo en otro sitio donde sea más productivo, porque medio ambiente como que requiere de alguien quizás con más vigor, más accionar, que sea más de ir a la montaña, más de ir al monte, y ya Seara Hatton no está en condiciones de hacerlo. Pero quien no sé si no fue el presidente Luis Abinader. O sea, si ahora estamos hablando de que fue equivocada esa designación estuvo a cargo del presidente, no fue de él, porque tú sabes que los funcionarios no son los que piden los cargos, son los presidentes que los designan. Exacto, pero al final él es ministro, lo que importa es de la gente con la que se rodee, sus viceministros, por ejemplo. Él sí conoce muy bien el tema de medio ambiente a nivel técnico, porque como tú lo mencionaste, en los años 2000 él estuvo encargado de estos informes de desarrollo humano aquí en el país y dedicaron mucho esfuerzo a investigar sobre todo la explotación, la sobreexplotación de los recursos naturales. Se vio en algunos de sus informes de desarrollo humano, de tal manera que sí lo conoce. Obviamente no en el monte, como tú dices, porque él es economista, pero bueno, al frente de la institución podría estar rodeado de la gente es un tecnócrata, como le dijo Alfredo Pacheco. Pero, insisto, lo que me llama la atención es la virulencia de la respuesta de los PRMistas, porque esas declaraciones del ministro Seara Hatton pudieron incluso haber quedado medio desapercibidas, porque estamos acostumbrados, insisto, a escuchar funcionarios que dicen que ya limpiaron la nómina pública, que sacaron botellas, pero no pasó desapercibida por la propia respuesta de los dirigentes del PRM, empezando por Alfredo Pacheco, con la agresividad que mandó esos mensajes a través de su cuenta en Twitter, en la que llamó abusador al ministro, en la que lo amenazó con estas palabras de llegará tu día. Que al final ponen en una posición difícil al propio presidente Luis Abinader, porque fíjate algo, ahora Abinader, si tenía pensado destituir a Seara Hatton, va a tener que esperar o va a tener que meterlo en un grupo. O sea, o decide mover 5 ministros, 4 ministros y ahí incluir a Seara Hatton, o decide dejarlo, porque si lo quita a él solo, en esta coyuntura se va a ver como que fue una represalia. Y si fue una represalia contra alguien que denunció algo que era una irregularidad, entonces se va a ver medio feo ante la sociedad. O sea que ahora esas críticas del propio PRM fortalecen la posición o la permanencia de Seara Hatton en el puesto, a menos que él presente renuncia. Porque ahora es más difícil para el presidente Luis Abinader destituirlo, toda vez que se va a ver como si fuera una persecución a alguien que denunció algo que estaba
que ocurría de manera incorrecta en esa institución. O sea, lo van a quitar por hacer lo bueno, lo van a quitar por hacer lo correcto, aun cuando no sea del agrado de los PRMistas. Claro, y algo muy triste es que siempre estos líos políticos, conflictos interpartidarios e intrapartidarios nos envuelven en el día a día, la gente se interesa demasiado cuando tenemos problemas reales, y uno de ellos es el tema de la sequía. Por ejemplo, en la provincia de Peravia, una provincia que produce muchos tomates, que produce aguacates, que produce una cantidad enorme de rubros agrícolas, ahí la gente está preocupada, los agricultores nos hablan de que ya les empieza a afectar esta sequía, de que tienen los campos secos, no hay agua suficiente en los canales de riego y están preocupados. Vamos a escuchar lo que nos dijeron en el día de ayer allá en Peravia. Pues venía en agua de canal. ¿A dónde vamos? Mire, ya esos son los últimos cortes, mire, ya se está acabando todo, porque no hay agua de canal, le echan agua y ya que el agua es para la capital bebé allá y bañarse, ya te sabes. Plátano y cosechos menores, habichuela, maíz, cosas así. Tengo un tiempo de que la gente siembra habichuela y ha afectado mucho. No estamos gastando gasolina, usted ve, con un pozo, que el canal viene así, ha venido así, pero hace muchos días que no viene, tiene más de 15 días que no viene agua. Pues ahí vemos, ahí los productores de plátano, por ejemplo, no nos enteramos si los tomateros también están preocupados, o los que producen aguacate, el aguacate que además necesita mucha agua, y curiosamente, el propio Serra Hatton, así como ambientalistas, nos han advertido que el aguacate se está llevando muchos recursos hídricos de otras partes del país para poder sembrar, y sobre todo porque el aguacate, básicamente, que se siembra en esa región, va a la exportación. Aquí tenemos un problema grave que tiene varias vertientes y que su solución requiere del mediano y largo plazo y de voluntad política, independientemente de quién nos gobierne. Uno de ellos es la tecnificación del sector agrícola. Señores, el sector agrícola desperdicia el 70% del agua que utiliza para la producción. O sea que de cada 82 galones de agua que consume el sector agrícola para la producción de alimentos, 57 se pierden. Es decir, el 70% del consumo total del agua. Y el sector agrícola consume el 82% del agua que se utiliza. Solamente el 18% se utiliza para consumo humano y para consumo de las empresas. El otro 82% lo consume la agricultura, y de ese 82% se pierde el 70%. ¿Cómo se soluciona eso? Con la tecnificación de los sistemas de riego. Que cambiemos de riego por gravedad y de riego por canales a riego por goteo, sistema de riego por goteo, pero esa tecnificación es de mediano y largo plazo. El otro problema es la capacidad de almacenamiento de agua. Aquí se dice, mira, la República Dominicana tiene suficiente lluvia como para abastecerse de toda el agua que necesita, y es cierto. Ahora no tenemos suficiente capacidad de almacenamiento. Esos son las presas, los embalses de las presas. Construir una presa es un trabajo muy forzoso, muy complicado. Sin embargo, las presas nuestras, los embalses, tienen mucho sedimento. Y si hubiera una política de Estado también sostenible o sostenida, constante, pudiéramos aprovechar los tiempos de sequía como los de ahora para entonces sacar sedimento de los embalses que están en este momento con espacios secos, y de esa forma esos embalses tendrán más capacidad de almacenamiento de agua. Un embalse que tiene una capacidad, qué sé yo, para almacenar, por poner una cifra imaginaria, 1.000 galones de metros cúbicos, 1.000 millones de metros cúbicos. Bueno, tal vez si le sacamos sedimento puede almacenar 1.500 millones de metros cúbicos. Ahora, ¿cómo tú le sacas el sedimento a un embalse de presa cuando está llena? No, eso es imposible. Pero ahora en sequía pudiera aprovecharse eso. Deberíamos tener todos esos embalses llenos de tractores, de máquinas, sacando sedimento para que cuando llegue el tiempo de huracanes, cuando se llenen otra vez esos embalses, pues que tengan mayor capacidad de almacenamiento. Y lo otro es, el tercer aspecto, Ezequiel, a los amables televidentes, es el de la sustitución de cultivos o sustitución de áreas de cultivo. Nosotros tenemos el problema desde décadas que hay áreas donde se producen bienes agrícolas que no deberían producirse por la condición del suelo. Y me explico y pongo un ejemplo suave. El caso de la línea noroeste. La línea noroeste es una zona tradicionalmente seca, tradicionalmente árida, pero ahí se produce arroz, y el arroz es uno de los cultivos que necesita mayor cantidad de agua. Por lo tanto, debería ser prohibido producir arroz en la línea noroeste. Tú me dirás, bueno, ¿y los productores de arroz de esa zona? Bueno, sustitución de cultivo. Se les entrena para que puedan producir otros
bienes alimenticios que tengan mayor productividad en áreas secas, y entonces el arroz se dedica para las áreas donde haya mayor abastecimiento de agua. Y eso se puede hacer a nivel nacional. O sea, mira como tú mencionas el caso del aguacate. Bueno, si el aguacate consume mucha agua, entonces hay que producir aguacate en áreas donde haya abastecimiento de agua, no en áreas secas donde entonces haya que desviar la disponibilidad de agua para entonces consumir más agua de la necesaria o más agua de la disponible en esa zona. Son 3 aspectos, pero los 3 requieren de acciones de mediano y largo plazo, sostenidas constantemente, de gobierno a gobierno, independientemente de qué partido esté en el poder. Pero para eso tiene que practicarse la continuidad del Estado y la voluntad política, algo que no es muy frecuente en la República Dominicana. Muy especialmente la voluntad política, y cuando una familia dice que quiere sembrar aguacates en sus fincas en el sur, le digan, no, aquí no hay posibilidades porque no hay agua suficiente. Y qué bueno que tocas el tema de la sostenibilidad, porque en el día de ayer concluyó en Punta Cana la asamblea de la Organización Mundial del Turismo, en donde se establecieron compromisos. Ahí estaban representantes de todo el mundo, del sector turístico, ministros de una veintena de países, ministros de turismo y de otras áreas, y establecieron compromisos como el sector turístico, que ocupa mucha agua, por ejemplo, que contamina bastante, y en el caso del país se estableció que en los próximos 60 días veremos acciones concretas e incluso con un plan de acción para reducir, para mitigar el impacto del turismo y hacerlo más sostenible. Y otro de los temas que nos afectan muchísimo, que es el de la violencia, del que hemos estado hablando a lo largo de toda la semana, por incidentes que se dieron, tiroteos entre bandas juveniles aquí en el Gran Santo Domingo, que han dejado varios muertos. Está, por ejemplo, todo este temor que genera estos incidentes violentos en el barrio de Los Tres Brazos, y ahí vemos a estos muchachos, son jóvenes de 20 años armados caminando por las calles, que se enfrentan como si estuvieran literalmente en duelos armados al estilo viejo oeste. Bueno, pues ahí en el sector Los Tres Brazos, ayer la policía, al menos a partir de ayer y seguramente durante un par de días o semanas, veremos más patrullaje, porque incluso el propio alcalde de Santo Domingo Este, Manuel Jiménez, ayer llamó tanto a la policía como al ejército a que refuercen la seguridad en la zona, porque ni siquiera las escuelas han podido dar clases por este nivel de inseguridad. Y ese nivel de inseguridad también lo vimos aquí en la capital, con el tiroteo que se dio en Naco hace un mes entre una pandilla compuesta por alguien que se hace llamar el Dotolcito y este señor que vemos en pantalla, Chiquito, que provocaron la muerte del joven Joshua Omar Fernández. Todavía hay uno de estos miembros de esta banda que se encuentra prófugo, y si podemos ver el video que difundió a través de redes sociales, está condicionando su entrega, porque dice, no, ellos no provocaron la muerte del joven, ellos simplemente dispararon al aire. Sí. Ellos no tenían intención de que el joven muriera. Sí. Vamos a ver lo que dice este señor para las condiciones que presenta para entregarse a las autoridades. Tenemos el audio. Parece que no lo tenemos, pero, bueno, pero mira, básicamente sí él dice, bueno, si el corte está, lo vamos a poner entonces cuando esté disponible. Pero básicamente, fíjate que en este caso, Luisito está responsabilizando de manera más directa a el joven conocido como el Doctorcito, que es el hijo del influencer, el doctor Nastra. Entonces, está diciendo que incluso él fue que introdujo las armas al centro nocturno donde estaban, donde fueron. Claro, porque ellos salieron de un bar en Naco. Exactamente. ¿Cómo es posible que estuvieran armados? No lo revisaron en ese bar porque le tenían confianza, y que él incluso era el que andaba con las armas, y que luego entonces ellos cometieron el atraco incitados por el Doctorcito, dice el joven Luisito, desde el video donde hace... Sí, vamos a escuchar lo que él dice en ese video emitido desde la clandestinidad. Que busquen la cámara bien. Si buscan la cámara bien, yo me entrego. Para que se aclare todo. Porque fue el hijo del doctor que nos recibió. Llamó el taxi. Cuando él entró al taxi, agarró las 2 pistolas, se le enganchó y le entró para adentro. Como el dueño del Privity lo conoce, entonces lo dejó pasar normal. Nos montamos en el taxi se quedó ahí, porque el taxista también está involucrado, porque el taxista sabe de esa vuelta. Janine, uno no tiene que ver con ese caso. El que disparó de allá para acá fue el seguridad del Privity. Nosotros tiramos 2 tiros
fue cuando uno se iba a montar en el carro y lo tiramos para arriba, no fue para abajo. Mira, y uno se fija en el entorno de las imágenes. Nosotros como periodistas siempre nos fijamos en el entorno. Fíjate que él de fondo tiene un afiche del presidente Luis Abinader en el video. O sea, no sé si fue intencional que lo hizo así o si es porque, bueno, casualmente tenía ese afiche en el recinto donde está escondido y desde donde hizo la filmación de este video. Pero el caso de Luisito pues le pone un elemento adicional a esta situación que, dicho sea de paso, se verá o se conocerá hoy la audiencia de medida de coerción contra los que están hasta ahora apresados, que son el doctorcito y el joven también conocido como Chiquito, que dicen en su sector que, bueno, que aparentemente era un muchacho tranquilo, aunque hay mucho hermetismo. Ese incidente se produjo a la salida de un bar llamado Kiss. Ese bar es muy popular ahí en Naco. Incluso creo que ahí era que estaba antes una discoteca que se llamaba Montecristo, que también tenía una alta popularidad. Y luego entonces, bueno, cambió de dueño, cambió de local y ahora entonces hay un bar que se llama aquí, que es de bastante popularidad, y entonces fue donde se fraguó, vamos a decir, este atraco, donde atracaron a 4 personas, salieron disparando y resulta que uno de esos disparos pues provocó la muerte del joven Joshua, que estaba celebrando su cumpleaños precisamente. Ese señor Luisito dice algo muy interesante, que se revisen las cámaras de seguridad, porque según él, también el miembro de la seguridad del bar disparó. Vale la pena que las autoridades hicieran caso, pero también él dice, ellos dispararon al aire. Vamos obviamente a dar continuidad a todo este tema que ha generado muchísimo impacto en las redes sociales, y nuestra compañera Jaycee Capellán ya está ahí en el Palacio de Justicia de Ciudad Nueva, donde dentro de 12 minutos se espera que comience la audiencia de medidas de coerción en contra de estos 2 señores conocidos como Doctorcito y Chiquito por la muerte del joven Joshua Omar Fernández. Buenos días, Jaycee, ¿cómo estás? Gracias, así es. Ya se encuentran en la Oficina de Atención Permanente del Distrito Nacional los implicados en la muerte del joven Joshua Omar Fernández, de 19 años. Estos son Wesley Vicent Carmona, alias el Doctorcito, así como Alison de Jesús Pérez, alias el Chiquito, quienes están acusados, como ya indiqué, por la muerte del joven de 19 años Joshua Omar Fernández, cuando alegadamente habían realizado un asalto en las afueras de un centro de diversión en el Distrito Nacional y lanzaron disparos al aire, de los cuales uno de los proyectiles alcanzó al joven ya mencionado y quien perdió la vida. Este sería el segundo intento para alias el Doctorcito que se le conozca la medida de coerción, ya que la primera ocasión fue aplazada debido a que faltaba la presencia de los familiares de la víctima de este caso. Para Chiquito ya se sería el primer intento luego de que este se entregara el miércoles a través de la Policía Nacional. Hay que decir que ambas personas se les conocerá medida de coerción por separado de acuerdo al listado de audiencias que tiene prevista esta Oficina de Atención Permanente aquí en el Distrito Nacional. Según ese listado, para el Doctorcito sería la segunda audiencia y para alias Chiquito sería la 9ª audiencia. Nosotros ya estamos aquí, por supuesto que nos mantendremos aquí para ofrecerles todos los detalles del desenlace de esta audiencia. Y con esta información desde el Palacio de Justicia de Ciudad Nueva nos vamos a una pausa, pero usted no se despegue porque al volver tenemos más contenido. ¿Cómo la literatura puede servir para afianzar los procesos democráticos en América Latina? La respuesta en la entrevista central con Claudia Neira Bermúdez. Y más adelante la octogenaria Orquesta Aragón nos hablará sobre los proyectos musicales que tienen hacia el futuro.